Hag evel-henn, ma mestrez gwenn, ar rouanez Imralen. Hag evel-henn, ma mestrez gwenn, rouanez Imralen. Un doare nidi pe ovni eo ar strollad Child, un nijell dianavez. Ur gejadenn eo etre ar c'han hengounel hag ar sonerezh elektronek. Seniñ a ra ar strollad ur sac'had tonioù deus Kreiz Breizh dreist-holl, met pelloc'h ez eont da furchal. Mod a ra tonioù ell a vez mesket un tamm muioc'h an traoù peogwir meump tapet hon ton da Indres, hon ton da Bangladesh hag hon ton da Bakistan. D'hor dañsoù quoi, d'hor hon kasabar, d'hor an dro ha d'hor o vals. Ouzhpenn daou vloaz zo o deus graet anaoudegezh Youn Lange ha Kallig Siboché. Ezel e oant deus ar C'hreiz Breizh Akademi renet gant Erik Marchand. En em glevet eo diouzhtu ar c'haner hag ar violoñsellour ha setu diwanet mennozh ar strollad Child. Lakaat a ra an daouad sonerezh hengounel Breizh da veajiñ e-maez bedig-bed ar festoù-noz. Perak pas klevet Guerjo ba Smakaw goudret salle de musiques actuelle ha ni meump c'hoant just a-walc'h de lakaat de lakaat kanaouennoù-se, kultur-se ba leurennoù-se gojen ma normal 'vel de riel quoi. Ma normal de klevet in galleg, ma normal de klevet in saozneg, neuze ma normal de klevet in brezhoneg ivez. Child a sono da eizh eur hanter diriaou war leurenn an estaj evit an transmusikal e Raozoù.